sugun ang na ni YouTube channel lo hingke te phungka hamna joto no hingke ini ni sal phununga na rang no naitong di tini ke belai kheno satung mamang sing sajak sike satung prabai phaiya tini hingke hingkai mia rogo hingke to dam sanai sike wate 2 din aske wate engkha tei karen rok kri ni bagai ang blog mia blog rei malia tam bagai hingke video rok khlaiman dia hingke tei karen kri hingka ba ko animal ro better pai thangba ya hingkai video sna malia hingka video rejak lia hingkai tini hingke to satung phaijak hingkai tini taisa blog start khai tong ang hingke narok ani video plan sini pai thak jorati ano logi roi nai tong bai di hingke phunga ine brasa ko khaya ko nei tabuk ang haino tongo tini hingkai sik phungo no tabuk bai jui tongo 9:30 ta hingkai tini hingga sik phungo no mama bai video call kok sai pele keseng bini je bukha musung phuri simi je boka hingke kok saw hai ge kok sayang ge tini hingke kok satika hingkai ama song tini thangnani nayo bai somyoro berainani hingkai ko mane thuya jat uskango to ama song joynogor thangmani 2 din kaka borok bo tami bagai hingke watini bagai phaiman lailia hingke borok 2 din ngai thaka wati bo 2 din phaiya hingke ba hingkai nia ekdom asiri siri phungo mai teise ekari no phai sokoi ke borok hingke yang sini gorok bai bai kha tam hinai wai rok baijak nokla biskangni koifol buphang rok bai thang baijak joto no hingke nokla ba mstike kupulong abo joto poster khaya konani koifolok tani khiba kya hingkai tini hingkai borok bai songnoro thanglai na pu hingke thuya jat to hini sawa taise kipili phaini hin saw hingkai saimiya thik korei kuno borongni bo hingkai babu thara kasukabla suti paina naikhe babu ni abon bagai borok bai songyango ke thanglai hin sawo hingke bai songno phaidi hin samani bai song phaiman dia pu borongni tam hinai bong yango kumini ayang digini borok thijak po hingga borok tabung niramis abon bagai nokni nokhor liata hingkai amasong waiklai phan thangai phainani hinsaw hingke borok bukur thano saimiya karen krini markheno bejalung suka yango ama tamjani bo tikhlai kalangai thangai ko babuni jacket naituk mani po jaga se bag berawi kalangai thanga tabukhe maisa karena yango babu kes borjon thanai tongjo ka tamo thalai sebe thakus tongga tini roibar borok girja thangi tong mathia bai nanggo sungga sikang thangpai jak borjon thangju ka babu nungor da maisa tongkhoi maisa karena ang betabuk hi ko yang sai tongphayo ambo pati bai sisau ta mane no boasuk mayok khuija bot ini niramis ita ni bagai hingga bot ini berma muisa ya sinoro motairana nayo ini robibar belabun bagai motairana nayo ini bo niramis de maisa itu gai maca bai hanya malai piranya rogo taisa maisa nani asung jak tabu hingga ang mai khurina kha hingga mui tamsang phunogana mui hingke yango miani muya bai sora hingke yango hingke puthi a wati wawi nai bui a kabang man bai suka pu hingke borok phalo hingke ba borong yago narangmani obomiya puthi moka joto dalugjak hingke obono butui kasi mosla roi nai butui senamjak hingke ombai nang tabuk mai chanani asukjak phungni hingke nai tongni narok laksa borok sungo ano engko mai chamani rok phunuk di hai rai amde hai rok ni comment khayo hingke hai pena ang maisa mani rok phunuk jak ya agi ni video thangnai video rok to phunuk jak hingkai hai pena o video rok hingke onek balogui thangka phunuk jak ya maisa mani rok ambagai tini hingkai maisa to tin norok bai kok sasinai hinai ang tini maisa to tin no video khaijom
maje bai kya tabu hingke maja bai mairang sui pai gina ang hingke mairang subai kya hingke sing tini ama bai kenai thabutui khurlai nani hini tongo hingke nai tongni norok bo sing thabutui busuk torka sing bo saimia do habi singo ba hingke obo khurui nai lainai tini sinora agura te kisa tongko abo bai ke thogroi sanai hinai thabutui mada mano khurui nai lege na hintong hingke tabu mairang sui pegi na ang tarpore habuti khonai ne norong nai tong de busuk kotor man hingke madaman man ya kunuga na norong funuk tongana nai tong de norong mani hubai kha ang tabu hingke nong na ang asuk wan subit sajingo saipai mani maija ke thak khulai ne hinai kunuga na hadi iko ang maijai tong sani se bobo purjani khuri pai kha abon banganyo chikon tete mangkha ting tong an sayawoi khurmani ang su khuna hiwan sugui tong mani iko ha chikon tete binomo phaja se kagalak busida busna sa busani ke abok khapmania berenya bagai iko bukhnai rogo kosom ro phuljak bo iko berenya bagai obo tani man semagan thampai khepu thingno to phaja se kagalak binobo hingke khurmalia ta nongo phunung malia nakar sidi kok rei kok narung malia yang wak belai keng gas ke pungui tongu hai bin kepala tang kosom nang khabo Tanggai, tambai ban mukhang murung marang ke silir khabo. Oh my ya. Bo jagani khuri pai khese na. Oh, or jagan jingge bobo semani phan jing ya namo. Buti ja. Buthan butei. Ngate onyo jaga butuk to tong na tuk lain ja. Hari ni wak bungkang murung marang kai ko bung tong ka ok bung ya da tam sama ni hidu thali bot ta sedia wagi tong jo kai ko samo orde nin gan diri rok tam sali ai ko nos tong ma kya bu bar bari pai kya gan diri nge thok jago boro ang ge to thok ja gya kwai bu sai ko shebi kai je gyang tong kha kwai jar ko bang mang tong kha ro pukiri ni ngo bupang tani rba ye ekdom sereng sarai tong mai kha aing ni thasuk iko yang ni thasuk bupang rogo khaklo ngo tampina khagai pai ne bedek tani pai be kha ga yang ni thasuk bo khaksa digini bedek tani re khanga bokiri sereng ngai tong kha ga sin bokiri nugi mang khana noro khani hai ti kupulung tabu hingke sungto tui phuranai tui khibijak tampinai sin bokiri ada tong gari naina bagai ngai tui obo muthup sinai hin tong sin bokiri no nokla beskang hanai hingke abo masa ya hingke batam khane hinu asik phiok manse a pai thangka hingke singobono oste ka muthubi pai sinai hai hinai ko jabra rok o jaga no kupungi thangteng hinai khiklai toni rekha hingke obse wati wawi ne taise saplai ti boron thangtong hingke ba tui omsuk pungui tong jawkha hingke iko onok sabai jak nai sini o kuthanok no nok samne sabai nai tarpore oro muthup nai hini tongo yango ama bati bogui tongo iko bini bati bo horwaise thiyo waisa जोंgo amti mang singi dong nobar watiyo uskango ngo sin kwaifal kwagi thangon samane angno na thasingo buthai na hade omsike maganang buthai gong maro tongo iko yango bo tongo omsike buthai maganang kham ba phai sokai kya hai ai aman haga de ni otok ta mung tong khosoro ha otok ta mung tong kharo ngo tam jangmani kirijang khaka tong chap suklai se bonase kirijang bang hujagi to khata hai balti besar su hujak tongo huglai hungkha sab sokno bona se bobori sala ani moso kharing ma jaus kango bufang tan puro sida no kalai ne bede khaksa choi thangka bufang ngo buthai bo thainin thaje jao hiko oro kaisa hingge oro kaisa moso ekdom jat ka hamsi oro se bede khaksa choi thangka ta no o get gana ne sewi kai ri phaijang mani o jaga o ge dati no buthai thai dong khabo wa tini khe no khana thong man se marang suka wow white and blue nai thok mani no kha iko sini iko tin saka wa bungo nari kara agoi sorry kwai bufang klai nai tin saka klai thanga hanga bu buthai bo khakje gya ko gai bungo hangke bokong hangke babu da bai tani ne khibir ba kya
gunda suire gana tabo hingke tui bo thagui paikya saplai omse ang gunda sujakya rungui toni mani pogui tongo onek din wngkha hingkai wati bo phai tongkha kwcharo hingke ba sujakya hingke at kaisa mui to mani rekha gunda tabuk chomui regarani serapja tarpore hingke tam hinai sui painai ta ama song nokhor laina naikhai ko tabuk no norok hingke aro da kipilti ja bazar hapnane nokhor laina khai ko angka matanya beranjak sebelah sini nobot tisai semangka nokhor laina ko kain thang masa thangpai bikhe borok tabu hingke singnana bi gwnai simi nogo hingke borok haipero sarigo phaipinai baisongaro thangmani hingke babu thangnani wngkha hinainai yango kisa berai yakunai thangbuta gunda satung tabu ke waise thango waise phayo sing dongsio hingke gunda no satsakao se talangai mari siwam se taktai sahainai satung se kechepna nai dongsio ai songnor thangu kaki phaijak iko bini hajira rok no kwai charana baga se ban nogo kwai na phainya phayo bazar parangai monfort ni phai se bin hajira bo parao hajira pho hingkai agoi parao kha maira na phayo bin monfort ni hajira sti phaibo amsa mar onni dol se hase phunga da phainya ro thasingo da tamju sal chugui phaijabo obartai wai bu sahaja sela tum tin roi ben taran mai ra kan hajar bin ko hase mu mun ba khabli mayang mun jagi hage snu bula nong thali kaise baijak no khana baro baija buthai magana korasiko mu chajang nai jabo kumun chajang nai omon khom ni ke sasti mai jar o mai mu chai thani jata mamu so sanya ko to ma hajira ti phege dini malik bai hajira bai suang khaka ni nobota muntai res ma khaya ja de di porda par overta solita pai so solita papa nya batini ko thang si pai do ha haise o ma phai ma nai pheinai ni na kheto ni mairo supply bo tui phai tong ha tui phai man je saise maiya silboni engkota takari phai man amsa kesak rok reja khai ngai thangka iron ni bagai thanglai gana na thoka kini aro tabu ke kakina thang tongo ang bir mai rama nai gana na bini mai bolte bini ko bit bisingo si mai kayuta gai hobo bo rai tong phung ga tong nan chele ungke ba yang thangara na hinene phaimani ko borok asik tong thayabla nogo ekdom nila rangi tong yang tuja o maning khobos kamsul borok borok kere oma ko guria da sao sam sayang nasa musung mungsu dia khobla sini maibe kisili ba thangmai kelar wati phaye emni ta kisa muna tong khoni nobo nong bu phang tori chong hale tam bu phang obo tori chong han no phang nei kobo sidu tam bu phang oro se thali tang thami ko ekloge soman mangyang bo buthai botol boy sikon boy sini sampa da bo kake gopi da oro se tang tham malai tika borok raje eto store sugi hol kake asa asuk to toriya kho ku kukrok nu ge balu khale aigile bosor waise pa nugo taklen nus nugli ya tabung nugo kuk bahai chokjak markha moto muna pura ekdom jib ma ko tam jani bahai ngi tongo phanjolok mani no kaki song mairai tongma jagani phaipa kyang tabu hingke bo mamui bini hajra hingke mairai tongo hingke bo hingke bin hajra no mai chari talangnani hinai mamui songnani nai tong hingke satung tong sani tabuk mogol phiok mai yang jauka satungo
satung dong sani tabo ang titu kui pai na titu ku bai kya hai malai pinai nyorok bai tuirok tu ku bai kya tabo hingke tu kui mu sui nai titu kuna leri thangka tambaga hingke wak ni nok sui dong mani ma ama engko adarok ri kelang thangmi kya do wak ni omo se to phan je tam jani pungui dong wak hingke pungo babu bo botu kuna ni sikang engko wak ni nok poriskar khai kelang jak engko o wak jaya kari se tam hinai o bini wa hatuk no luklani khibiro nga lete patang thanga tai sa hangke saplai bo tui phai tong ka ang titu kuna ni sikang ni wak nok rok suya kui tabu khai titu kui pe kha ang titu koi ne dipor ni mai kisa sana ni hinya ta sa hanya no ganti phai tong ang hangke pungo mai kisa saman bla hangke tisa okhuyu hangke ba mai sagra na tabu mai chabai malai ne hani nai mai rok sabai kha tabu hangke phungni mui je songmani ombanyo chai pai kha kisa hangke tabu khai sati hungine ang kheto digi thangai dong thanggra na yango tambagai thangai dong hangke nana already thangjak do yango o sini sengmi hora ma bai kane o pukhiri ni jal yasagari mani pukhiri ni engko arok parang na si nai hangke nana benjen thangpai kya aro do sogui kya na gira na hangke ma samang nei chikon mikon ama da mano hinai nai gira na hin thangai tong man yang tei kes guri ma thangsenai satung ekdom keprap satung marangai dong ka nana thangman se kayang tei se guri uina biang sok tong khana geri hasal nu huliya hangke boyang ti thegar sang ti thangon han mayo kuk bahari tong mai kha ekdom mai muni tong mai kha satung nu mang khana rok om se ke chang ni tong kha hai hine angbo sati tui phegya hangke nanan se sigang ang se sogiyan ang mai je tong puro nana thangmani tabuk sarus ko bo lama korowin se uwayengo thang dong yo hangke ba sok paya ko bin sla ang je sigang sogiyan a to man galak tu manu mayak hai ba no nogo tong na sele ma bai ko sajung hangke ba nai tong ma saw hine yang nokori phegya or jagawo i ko jagawo se anggo nanya thangmani ananya thangmani omse non punung malia abo maya do emni ke akrei hanyo nai nan thangka ta masamang ni simi mani phekya nge nanani yakori rohka angke tabuk or jaga sa sugui tong phayu aro nyor sok tong phekya tam bagai video khaimali hangke anyor kol sokai rekha kol phairu man bagai video khaimi angi thangka ta kok sai tong jakha hangke nge guys nageri kisaro asugui tong mani srapsa obose sidano a puru nugui tong khang I koro camera was sija gya ta eko mathian dol benai ja dol hangkai sin dol se do hangkai mathian dol thanga ta tabu kai hangkai e kubinyo hangke thai pelok ma khaisa laina phobor tabu hangke ango bongoro no join rei chai painai tabu buchari ya hin sapano ang chai painai haipano ang tini piang suya jat khai se sanai ang ma khaisa khai sob somoi piang ma su kubinyo tinki suya ang han kaise kani sau bisi sai mi ang bua khiu hangke kaise kani sau te basai thangpai ne ang phai besi dei se salai sinani ngona hari rekha ai mosor ditai sa bosar hingke simda sanani se sasuk di salai sinan kasu sire tam lajak tong oh yak suna nasing tonggo sai ne gerna bahai ang tulu jana aja na tuh hah baca message kuri khare char be sama kya kamu jira bahai kya khomani tabo hingke mathia songi ko joyfol khagi tonglayo bin dol no joyfol rohna po salpano hai ko tabo hingke joyfol talangna phobo mathia kesrang ekdom botabu joyfol khagi rohna bin dol no khagi tong tabuk iko bo ekdom tong sare ring yoba haimang nongo guys abrong no ignore khaji joyfol bothai I ko bothai pai kha motamuti odek pai thakat hingkai salai bela deli no kobang ma borok phaina phayu hingge ba anya or tining ko phai bele nanggo so ko joyful paina nai selama sa phayu sabjani
bin bung maya ha ma khai chikonya han chau wan sai ya ti parasi yobo nai thak bayu ungko bai tha I ko yang ni saka paran borok ungko tam hinai joyful khangma jaga tongai kun lab kari ang ani sarik ni samung chengna ni ma phaipika pogui tongwa ang sacha kau gunda lameri mane oboro jagya ko inga tabuk ri rogrobai gira na sarik ni samung tai se tini sari ko motai na sing hingga ama sahoro ana phone khaiye somaiman kha hingge kisa thalik belai rok kholi ton sok di ningai hingge borok tabuk se bazar habai ne motai mane a korok pai tu bunai bla hingge ang gunda roi ne nok ni samung pai ne jodi man kha hingge thalik belai rok kholi toni nai samunga korok sarik ni jotono ready khlai jagang hingge obo bo sai ni toni rekha hingge ama sung tabuk se phai sokayo tabuk motai nai bo hingge ango donia yango hingge ngo tomato bu sapo kaine hningai paitu bu maning khana hingge yango ke mui bayan bag mui ri rohorpo hingge mai rok songi bai kha hingge yango hingge ang mui muthungui rekha abutui tongmani bara obono muthungui ri rekha hingge ta khor mui tam songjangno saito maya ko abuto to angomsuk muthungui tongra khata hingga tabuk se ama tuitu koyak oi motai renai thalik blai rok jeta nangmani objoton ready khlai toni jak hingga ama tabuk tugui musai satrai mane motai risinai ta tai ordek bazar hati tabuk se talangi tongang thasingo hingge amsik se ti phayu ang sai sime brok bazar khai phayu hni ne tamtamo tubu khanai girana moso mushroom yango berma yango ke wahan hingga asuk no bazar hati guys tabuke haino hai mui si songna nangjo na yang mui songnai himani mui songli ya babu sawo hontali wisimi toni risini chata bagen ge sini mui tongo hingge baiban bagen mui rohor jak hingge ba mosdeng rok tongko phungni hinggai abon bagai mui songlai liya hani tongkha khana songchinai obo tini hontali wi naruknai ama motai ri tongo yango motai khulum lai gira na tabuk iko phone malik khe khulumui tong ang khe video khai ma tong tiro bok khulumani no motanyo santiro kaham da sanka tamjani o sanka kaham ke sandi motanyo thini si joto kisu manai maya bo kintu satrai songa rok kise kiri jago motai simi khulumu